lei. Anui mipui mâ tei lei de bam lei de mi pei si mak kai de chang ai la, anui hangkiam lei de wang kebam. Pelane anui ze teiherei de lei, anui mipuime de kema za mâ tei kegai zimne, de ziebe rang ai. Na heretpeu se de lukebui anui gu president, Madam Apeuna Iheilung, na secretary pui, na executive me, na renam ma de wa me dung. Zaine hera lam mai lei du, anui herui lam ge lei du chîngchu ze, pedei pereu mâ chibe nai herui ge chîng mak ge tau program tâ chube ne keleibe chang mak tâ na, nang ne anui ruge pa mpau tei tâ tew, tingrui lei du nang ne tew'nduabe peu anui gu program i e de wang lu ra chine, senai gene chu ze keleibe chang mak tâ na nang ne anui ruge pa mpau tei ngau da lau ze Tingwang na ji. Chu zaine welcome address Srimati Adinle, President, Women Society NTOP, nang guang ne tingtei lu lau de pau la. Nte gu ne sei e, pa tinaime peu i wang changbe zene teirei lei chibe rang da. I di za Adinle ma, i president ma na ge, anai swap tei ding chuna. Pa keching pu ne rang a chai da na ge pa di a chu, pe bam ziabe ge ne sapai chang a ra lei pa keleu de chibe rang a da hai na. So, ange tei bambe anui gu president, secretary, chele executive members mrami, chele delegates te nang kecham cham ne wang ai mrami, aram na pirung mi, chela ka pastor, a gu pastor mrami, gaonbura chairman mrami, hangkau na de misui. Ne nsen da ga wangchang lu ma ge, anui ne postpone de le March pe ke, bam sia tingru du tingru di nang, beu du teirei da di ra ting a tei nang lei, nangnui di aramme pu. Nkiobi me pu zie ge, pu keleu ge, hai na du a mau, anui mau lun a ki, lun ai lau ze i ki lei hangkau na. Chela i nai, ndu lu ra blam i fresh ne nangnui da dau rai ma re ndu lu ga, mâ teisang tei ra gu me ning ai nde la lei na ge, nangnui kaningbe nai a ka wangchang nangnui nzu mak de la lei. Ku te lu cha aram pu nung dia, nangnui ne pie ge ngau da kulung aibe ga di, nangnui ne ngau aibe ga na kume ngau pa labe ne chi ma da, mosrong gume ra di gume kau me ngau pa labe ne chi ma da lei na ge, nangnui ne ngau ra lei za na kume nam kau si sing la ngau pa ga nde la lei na ge, a ka di nangnui ne nurture tei ra nang lei, chibe nangnui du request tei lei, nangnui Zeliangrong pu bau di ne anui gu area du di. Chine nangnui du anui main target tei lu host tei bu lei, nangnui a tei du tei sang ge mak tala, anui na kume tak teibe du chi ma anui a tei gume tei da, tei tak tei ge la gang same chang ne chi ra lau du ne le le anui kwa ta du gu gup ke mda la lei. Na ge, chei lei du nangnui hai na tei siam ne lu teibe gume tei zun ne tei lu bam da la da chine, anui di hai na program anui sui a dau lu gume program mi te wang ra tei ra lei, cheu rang ai lei. Anui ndu lu ra rang aibe lu, mi lung kareibe ne, kareibe ne. Ku te lu za aram na dia, tei lu du gu leader du ga, kechîngme tei lu du mi herut peu ngau ai ge, tei lu du mi mâ chi mi ne leader pung ge ngau ai ge herut pung lei. Na ge anui chigume leader du ga lei. A gume leader ga, a gume ndu lu ra ning ai ge, a gu president pe pelung a rei chang sing, pa zi nu zi ta lei rang gu, gum tak tei lau, pelung a reibe sa da pau lei. Chige bechui tei ndi lei, mâ du ma lei, a gu president gu nang lung a rei su lau. Anui ne mâ du tei lak lei, na ge anui na kau, anui, mi ramme na zine, mi gu area zine, mak zai nu, anui mâ i bu na kau tei ra kaningbe chi di, a ra ne mâ pela na chi bam lei, chine, Isaiah chapter 43:16 ne rang a lei. Anui ne da kau tei ra ning a bam pei di, Hera da ne ngei nte ba la li ze, He who made a way through the sea, a path through the mighty waters, God will make a way, ze le ni. Chupei sam bam di ya da ne lu tau lei, ze chupei sam bam di da rang a lu sam ni za, nai Zeliangrong pu bau di gu ndu lu ra teibe su du kan chak ba anui mâ du du face tei ma lei. Ku de lau za anui mâ du du miramme du du host tei ma, miramme zai nu chi ma ge, anui gu maximum, anui gu best lu pe lu tei ra tei dege, anui ga di na ne mâ tei chi mak bi ne nchuak de la lei, mâ tei chi zan nchuak mak de la lei. Na ge anui mâ tei chi mak ga du kan nchuak, nchuak. Zeu ra bi ge zam ngau ma kume wang lei, che, a kume cheibe ga di, anui mpumi ne pei di tei ma lei, peimi ne anui kuleu sap lu, anui leader lu lei, mâ du tei ra du ngim ma lei. A gu village council gu chairman, gaonburas mrami, church ministry me, pastor, deacon mrami, che lu, youth members me pela na lei, penui tingkai lu, kume anui du ngau samram la kume mâ ta teibe gene ya ram da sui bam lei ni. Chine ram na zene anui kiki tei mi, kiki tei hai lau. Nai a kadipe miramme zai anui telung, anui zat, anui leume pu mâ ta teibe ngau aibe ga, teineu bibi, misui bibi, milung kai bibi bam ra zene ram pu zene kiki tei mi tei lau zebo, nangnui du lei rang ai lei. Che lu ge, kangkang a ye suibe sam rang a neube di za, print ge tei lu ne, type tei lu ne tei chang lu mak ku de lei de se rang ai la. Pa guang de le nza welcome address nza ni ze peusin ne kegai zim ne tei rei de lei. Rang zai de rang bam na ge rena mak ka tengeu kegai bla misi kibe, mâ ge misi keringbe, mi dane deu nra hak, deu nring haibe lei na, anui Zeliangrongme pu de, aya rena mi zu lei a ka mi kipung pei le guang di lei mak ka mi a de, anui tei e chin ze de bam lei. I zu lei, anui ta tia de ngau e, anui helung kai mâ tei lei de kechu anui ngau kai lu lei. Na nta de le na tube sam pa rang kegai, mâ tei sin ne lu ne te lu lau de kegai zim ne tei rei de lei, anui ne langbui zai anui a tei bam bam de lei. Dam dage, anui mau ki si la. Na guang de le pa, nze tei lung a, lung kai e mâ tei kegai zim ne, pa nze award ngau lu, 7 March 2026, chipau benai. Pa nze na pa selfless contribution, pa mâ tei kegai pelei mi zim ne. Pa anui leume dage pa heret kedi, heto kedi, pa tei wang be lei, anui zi de tei be lei, pa. Pa nze pe tei lung a, pe lung kai e, peleume zim ne mâ tei kegai zim ne. Tingwang ne pechu samlam peu e, pe tei lung a pe ring ti e. Pe ba ta de ga ba reu reu e peu e, peleume zim ne peu mâ tei si reu reu kelube tei lu lau, de chibe, Zeliangme, Zeliangrongme pui keleu tei i chi rang ai la na, anui Zeliangrongme pui pe la na, nting ga de pechu sa mâ cheu na ge, peu e lei nang ke de ta pai lau, de pe rang ai. Thank you. Ni pelane de tew kerei de lei, tua de lei. Minute kecham cham ga de guang kebam leune, na ntoe, Nkiaobi Women Organization Society, Women Society gu members me pelane de, tua de lei, ni de kelum ke gai de la lei. Tingwang de tua de lei. Rampaube pezai ki ne, Tingwang pezai ki ziemne, anui peting ai de ngau chang ke lu tei lu de lei. De keraibe rangsi ke gai tei gai. Zadamome pui, executives me, na guang kebam unit leaders me, kisiu ai de ga kebam unit leaders me kap de lei. Session, annual session gau anui general tei lu lama. Next year, deisumpui kam ga de guang general session cum election tei ze, chikacha mina esok ke la lei. Iche de units representative me guang de le renam kat ka de hangna, hangna guang kebam tingba zie de guang chang ke lu tei lu da. I zu lei, keraime de rang bam lei. Nkiaobime, penui lung di e, anui de hegiabe lei de gai lei. Chinzua penui 20th February, zeng kai benai. Akua chi lu bui se pelane? 20th February benai tei gu lei, de nkiak lua de penui request tei li nui. Chiziemne i alam de rang gai. Constitution a ge rau i de lu. A de change tei wang tei mie de kerei la lei. Di chi gai. Chi rang bam gap February a tei dau lu ta di. Chibam chu dau nnui lam de. March 20 benai de nui rang ke gai nzua. Tingwang lungning de lei, mâ leune, i kera ziemne lei, keu lu lau, de kebeu de. ngau chang lu de lei. Peting de ’nziene ’ndane tingsia bam lei, tingrui bam lei, tingkai de gui bam lei, chide nai o, tingchiap ne kia nui de. Zeliangrongme pui de peu, aikem zua ting ge ngau lu kebui. Nui ’ngkiaubime puidung, nui secretarybe pui rang le, chu rang kebam zua. Teisang tei gai ge chu nui tâ ngau gai de lei. Mai kem zua tâtew ge chu relui lame lei, chide nui mâ tei chi mâ tei gai de lei. Tei kelu pelane, nui mi pei de tuâ gai lei kesang. Leaderme dung, na aide ga kebam mi peime dung, na chau chau game. Henai mipui kepui tei bam mi chune, kilung a mi pei dung ne, anui name de ’nsi bam chi ka lei, anui name de pie bam chi ka lei, penui dage de samchi de rangchang ai be lau, nnui ziemne program aide teichang kelu de lei de, maidung pelane ziemne Tingwang de tuâ bam lei. Kehung, kisiu kepui tei kebam ZMO me annual session, anui 39th annual session aide ga guang kebam pelane de, Tingwang zi ga de, nui de, tuâ de lei de rang gai, na, mina pum tei ria ga de de, nui de deu kerei de lei, de kechu i de, as a president rang gai lei. ZMO me, achu acknowledge tei gai, achu gift peu gai, nui de deu kerei kesang de lei. Aiken zua ziu ge, ngau kelu au, Tingwang ziemne lei. I mâ tei chime lei, mâ de i nui nung tei lume lei, chili de. Nagaland State Award, achu pe kum International Women's Day benai, achu award chide ngau kelu peu gai lei. Nui de deu kerei kesang lei, mâ chat chi lei. I de, hepet ZMO, aide pet pung gai. NMA Vice President de pung gai, na, Tenyime Vice President de pung bamme. Aleume ziemne, de i de tei lu kebui, mâ da Nagaland State kau chi ziemne penui, achu de observe tei bamme, henai anui achu de peu award aide ngau lu de le, i de, nnui ziemne hegi lu de lei, i de, aleume ziemne de, asui keyi ngau chang ke gai tei gai. Anui Zeliang mau, anui Zeliangrong mau backward lei, backward kesang lei. Chauna anui de chi kera bam nau. Anui mi gene de anui de acknowledge tei kera de ga lei. Mâ keyi tei bam de sideline tei di. Mâ keyi tei gai de sideline tei gai di bam kela ngau gai lei. Henai Nagaland State Commission Women ga hang gai kechu dau de. I runne ma chika Nagaland State Rural Livelihood Program ga de de, OSIS me de chika penui de bai award ka gai lei, chipau de chai rural development ria le de. Chide ziemne de, anui lam de de, ZMO lam de de, congratulation de, i sap kebam ziemne. A kapau ze wi le de bam ze, anui executive member de da pa. Chinzua pa de, OSIS gu federation ga peta tei bam kela ngau gai. Of all the people, mi leune kaka de de penui bai, i sut kechu mi ge talak ta lei de, anui de mi sui bam, chinzua, we are proud of you too, nui ziemne de proud moment kat te lei, de rang si gai. Peting pak wang bam chu ziemne i da lungning a de mâ ke ke de rang gai neu bam lei, chile de, peting chai sui e, i pak wang kedi tei di ze. Lei, de gai lei. Ni ungkiau program chai, awareness program mi lei. Chiziemne, kumbe chai anui annual session, apau ting de ga guang chang kelu tei lu da. Henai, ai de ga guang chu chai, ledeu tariam. Seminar nzua kai dau lak ta. I chile de, nai ramme pui. Guang gai lau, guang ma rang gai lau, de nting gai kechu ziemne. I mâ kie kie ke mak ke kewe rang guang kechu tei gai ze. I think I'll take off this. Ai de ga teleu kai su dau. Church members me, church, Baptist Church bam lu bui, Seven Days me bam lu bui, me de, Presbyterian me de bam lu bui, i chi chang me de lei. I chi lei de, anui pelane Khrista, Rampaube Jisu Khrista. De, chikau ngua i lung bam kechu chikau. God commands his blessings, de dai lei. Tingwang au anui kie gai kemak ne de. Blessings peu lei, de bam lei. Ngua i lung kechu. Hena Zeliangrongme puidung, Zeliangrongme peidung, anui kate anui de pie gai lau. Mipui ge, kelak ga, family ga, mipei ge, penâu de, hisap tei lame chai. He is a sickly person. Kemra pei ge lei, kemra pei ge lei. Society a, mipei, mipui de, respect hame chai. Chipau society dau, a sickly society, di ze li nui. Mahatma Gandhi de chi de rang gai, Vivekananda philosopher ge pa chi de rang misang gai. Anui leisiu pei guang chu lau chi bam ze, name leisiu pei ge chume, Indus Valley Civilization, achu mpau mui la. Of all the civilization, pelane kakade, Indus Valley Civilization de flourish tei mi tu lei, civilization i tube kat lei, dainau de chai chika, mipui de penui hisap tei lung lei, pau civilization de. Mipui de penui chance hamui lei. Chine lei, de comment kai gai li nui, chine sam chi de de rang si ke gai tei gai. Anui pie gai chu dau Tingwang, Adam penai Eve de tei lu chu dau. Adam penai Eve. Adam de tei lu, Eve de tei dai chu dau, dai nzanau. Pera ga de keu mpe lei. To be a helpmate. Chau, nang pechu kenghabe tei lu lau, de lei de chu lei. I chi de rang dai mui da lei. I nai, anui kaka mipui dung de bam, mipei de bam chu zimne ki rang dai bam lei. Mipui de tei gai chu au, mipui au nui au cheu lei, sia lei, cham lei, de anui dau teme de lei. Anui de dam misang ngai lei Tingwang. Dam misang ngai chu, chau, helpmate, mi da de ngha chu lau, de chi lei. Miramme de ngha kerau dai nzua lai. Anai tei ai lak chai, pung ai lak chai, rang ai lak chai, mi de ngha gai lak lei. Sufficient. Puinlim. Puinlim mai sia bam lei. Chine Tingwang sama de anui chi lu di lei. Anui de peu sufficient, abundant life. Tuai mai sia lei. Anui mipuime dung chak kai lau. Anui kate anui a, anui mipui bene. Anui mipui lei. Anui chang ai lak lei. Mipui lei. De anui kate anui de tei ngkai la lei. Tei kebui a de tei lu tai la lei. Chiziemne, henai, mipui, talent kat ngau lu de le keu kebai kedime nzau bam lei, anui mipui ramme. Kat na cham lei ge keu kebai dai di. Mipei ramme. Teichi lei ge, penui talent de keu lu ne tai. Nang talent five ngau lu ni tai, five ha dai ze, kerei ha beu. 10 ngau lu lei ni, 10 tei dai beu ze, de mipei de ha dai di. Mipei de peu increase tei dai di. Mipuibe dai nzanau ni mipui. Kat ngau kelu de kebai di bam lei, anui kebai di. Ta chu gu lei. Ngkiaubime pui, teilung ngau gai. Ngkiaubime pui ba ta ngau gai. I zu lei nui. Nui yo i bam di de lei. Thumbs up. Teichi lei. De rang de lei nui, nui de. I zu kesang de lei nui. Ai kem zop put ke pung kera reluime lei nui. Town nui de pung kera rut pam lei nui. Te de nui ngkiaubime. Mi kechum, bedua de nui rang i de lei. Anui ramme kia wang lau, anui ramme kia wang lau bamme na guang chang lu de lei. Tewchi de lei. Town a lung kebam mâ kekie ge. Nui hurdles. Mâ kekie ge nui lei de lung kebamme. Anui mâ de face tei tai zune teichime de lei. Teichime da, mâ de tewchime da anui. Tew ra de ning ma. 21st century lung lu de le. Pau nang bam kerabe lei, virtuous woman. Anui mipui de rang ai lei. Mipui nang bam kerabe lei, di chi lei, nang chu chi ga se nang da se. Anui ramme na de nang de la da ha. Chi tai ra tu rang ai, anui kangme kua de chi tai zu ne. Rang chi chang lu la me lu. Mipui ramme nang ge chu petau lei nui. Nang zu ne anui complain tei kerabe me de lei. Anui mipui ramme de nang, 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 nang. I de chi kakat de lei. Nang zu di ge complain, nagging, ncham pelam, anui de lung i chu ting tei tei lei nui. Ncham pelam, chu me de ngua kelung su me de de peu dai mai sia chu ne. Anai o nang ai mai sia bam lei. Chine mipui ramme. Anui kate anui de pie lu de lei. Aya, Tingwang a chu dam mi zu lei. I a kate a chu de telei lu. A kilungme de de telei lu. A society de de lam lui telei lu. A ngkuabe de de telei lu. Chakai lau, mipui dung. Anai mipuime dai mipei chakai ke chu dau. Hena lung lu, anai kilung anai name lung lu chu dau. Mipei o ana de lei, de pesui e lung bam na ge. Mipui ne, mipui o zepme ne anai na de de telei lei. mipui ziemme na nai da, de puat tung ge tingmui, pe puak tei chang lei, pe tew pe zung lam lui chang lei, lungchu lu, chau na nau, pe pei zi ta re, pe pei zi ta lei, a pei zi chi de lei, pe pei zi ’ngkiak le pe pei zi ta lei. Mipui ramme pe kate pe zi de rang ngam me bam mau li nui. Anui mipui ramme, chiga sap dau lak de lei. ’Nzi rangme ne, aya, i keldeu tei lu chi lei. I keldeu tei chu du students be de, nipui zi rau tew wang lau, de ku rang lei. Nipui zi rang ai lau ge ngam lei, ngam lei. Apui pe zi rang ngam liu lei de lei. Chu kechang lei nui. Anai nam de telei, telei, telei. Telei, telei chang pe kelak tei chang, ai beu li de. Hena ne kate anai zi de. Ku ngam di lei. Chine, anai name zi de, ’nsiak le mipui na zi um tak. I de lei, ’ngkut na tei lu lau. ’Ngkut na de lei, lei na de lei. Zu i na de lei, zu sia na de lei, ’ntak kai lu, pe zi de pe kie de ga lei. Mi pei ramme, na lu de lei chau, heguang na lu da. Rai tube te peu tei ze, heguang tei ze peu. Imlang tube peu tei ze, mâ kedi leu kai lu mi pei peu age, anai mipui ne ’nsiak kai dai lei. Yau, petau de lei. Chide, Tingwang ngau, pala ’nsam mai pe sui me lei, chu lei pala. Anui kg, chini kg ge 50 rupees, 50 rupees mi lui ra mi lu de le kg, 2 kg kai dau lak lu ge. Pechu kang, pala ’nsam mak kai. Tingwang ngau, God hates the imbalances, de chi lei. Pe ’nsam mai pe sui me lei, chi lei. Tingwang ne mipui de de, mi pei de de tei gai li nui. Chiziemne anui Zeliangrongme pui de nai au. Anui chu lu de le, mi pei tei lei de me lei. Mi pei ’nsam tei lei me lei. Mipui dau, mipui kira ne tei gai lei. Womanhood. Womanhood. Te, mipui u mipui le nui. Anai mipui te pai tei mai sa nau. Anui heraki ga de de Bible pei e. Anui pastor me, anui leader me, anui de le deu bam mui lei gram. Anam chi lak sia. Guangbam kap ha. Guangbam chu dau nui chi de chak kai lau. Mipui u chipau de pe bi che wan le lu bui lei. Te kechu ne kai gai de lu. Henai mipui ramme. Hebi chi de ngau lu chu ziemne. Anui ’nreu i de lei. ’Nreu i chu ne anui de ’nghat ti lo me lei. ’Nghat ti lo me lei. ’Nghat chu be me lei ne. Aru bisi kam kuribole lagai koi dia. Nagamese kechu ka ga chu. Mi ramme rang la. Angami function ’ndane 10 benai. Kehuia International Women's Commemoration 9 benai tei ru li de. Tei ge, anui Peren Town me pui bai, Orchid Festival tei ma ke i ke ke tei bam chu ne, anui Peren Town me pui de bai award hali ne chika. Chi chu dau, chika hang chu women, Angami Women Organization de ngau collaborate tei li ze state government. Chige, nga kuan lia. Nga kuan lia li ze. Ya kama ga rang ai ne bam. Sob Angami laga kutai koise koise. Chige, mi kang ge, chika rang chu. Advance me de lu i su le. Anui Zeliang me de le English rang neu. Ra le rang neu chu. De rang li nui. Mi na kai bam. Peu rang bam ma du ma. Language chu mi na de peu chi ra ne rang li nui. English rang de, English rang me ne, nga le, aya ka hung lu de le, benreu me pui le, benreu kon le, rang i che ni chi lu ta pe kam ga. Zeliangrong kechum bam chu ziemne, mi chi ai kelak ko rang bam de sua me lei. Chi ziemne ma du ma, peu rang bam. Zeliangrong mo backward le di da ma du ma. As long as we can understand. Chia, English de rang mai sia chai rang ai ze, we are in the 21st century. 21st century chai, ne, ani program ba English ka ke tew ni nai. Nang chi me de mi ge ne peu pei lia lu ra ne. Kat ma ge rang ai le ge chika, ani ka te ani ramme de condemn te dai bam me de i de lei. Di i a kat cha rang ai. Yau, mi ka te mi ko chi mai sia, mi identity u chi mai sia. Hanai ting ka, i da lung ni ning bam la. Kelak ka family lung lu ge anai name de English lia kilung a de. English me tei sua lak lu ge. English so class pei, pei, pei hang, class 6, 7 hang te English su rang chi ze. Me de class A, B, 1, 2 pei chang English su rang chi ze. Zeliang kua chi ta dai la lei. Anai ko, mother tongue. Chi. English me, me de mi ma kechi me. Rang mi mi, de gai chu de bai. Mipui. Mipui de respect chi kechang han ze li nui. Anui mipui, anui kate anui right keu chi ma lei. Mother tongue. Pe pui kua. Chi nei. Chine anui mipuime du. Rampau Tingwang a anui de dam misang gai lei. Nane anui kate anui de keu pua. Anui system, patriarchy system de anui ne keu mau dai di bam lei. I kat rang gai re nui ran zo. Anai name lung lu ge. Mipui na lung chai ngkut tei ran ne lung. Mipei na chai guang tei ran ne lung. Anui kechat chi lei. Example ge rang bam la, anui peren town reu chi de. Na lu ge mipui na, mipui na, mipui na pe pei pe seng, pe seng chai lei che lei. Nai kat hang, mipei na hangkat lung lu ge. Kisi tua pe lu de lei, ngkiak kai de lei ze. Henai u tei dau bam de lei, de ngkiak kai lei che lei. Chin sua lei, yau, mipui na de, mipei na de, anui lu ne kam lei. Lui ne kam lei nui, sob manu bi, mota bi, maiki bi lobole mon. Hoile bi, Isor laga program para he, ekta mota creation. Ama ke toh aru Adam ke bana piche te Eve ke banai dise toh na, etu para prithibi te toh, hey, tai ke toh sei. Kine ncham chi ta dia, nchiam de la mi ncham zo ta. Sia, nchiam ke chi me. Mipei ke nchiam me de de mipui de ngua lung ge kerei se. Chisui mipui o 24 hours ki lung a bam mo de lu nchiam si e che mipei guang ne lak zing. Sia, chi ziemne. Anui mipui dung o, positive, positive. Mi ma kechi mai chi rang ai le nui. Mipui, pe kate pechu keu chi tai di, no relei sang, relei e lung ai le da. Meu lu, pe na lung ai ge pe kate pechu de care tei ta di. Chu ting de tei la. Nzu te tau bam se lau, de ma kechi me rang li nui. Don't show your long face, te chi li nui. Mi nau nui ai ge relei le. Te sia gua, heching pai nai la lei, di chi lei. Chi ziemne, henai, misui bam chai, mizui bam rabe de lei. Sia, misui chai. Mi ra tai chai, mizu de sia di rabe de lei ai. Chine, misui renga lung ai rabe lei. Misui renga lung ai chai, mi teilung de misui ze. Ngua kelungme de, nau pei de hangge hangge de pe sui ze. No anai nau, anai na pei ra hang i tu be, relei tu pui de lei anai de lu de lu be. Sia, lei tu ra hang i tu de lei anai de, ngua lung de lei. Chi ziemne anai teilung de, ra hang i tu, relei tu de lei, de, anui lung ai mai sia lei, mipuime dung. Anui kate anui de de keruai lau. Keruai lau, anai kate anai de de tei nchang e. Nteu mipui lei, de anui mbai bam ta die. Tei lu bui lei, i de tei lu kebui pui lei, tei lu kebui au. Mâ kesia ziemne i rang ma. I chi lei de, henai mipui dung. Mi mâ kechime rang lei nui. The world belongs to the brave, te chi lei. Anui mipuime dung au, kideu kedime, mâ kecham ge te, kie ngei pei le me, le me lei nui. Chide, anai tei lu kebui, anai nsam ga de, anai mâ keyi tei gai ke rau, anai mipui ma ba de bam lei. Rasam a de anui ngau lei, Bible a de ngau lei. Mi pie pie Deborah. Deborah de anui siak ka da mipui kat ta. Kilung a pe na pei de bam Lapidot lei chi pe na pei. Chili de pa, de nzano. Nai kat Barak, reu a mi hi ni lei. I chi de, top mark ngau ge ra ziem nau, extra tei gai mai. Extra ta tei gai mai. Chipau dong ngau gai lak lei. Chi ziemna nai mipuime dung, leadersme dung, nnui nama de guang kelame dung, nnui ramme ki nnui leaderme dung de de ngua lu de le. Wang de le nnui leader, nnui namme mipui dung de. Mobilize tei lu de le extra effort kai gai a. Mi tei la kemakbe de tei gai pie. Mi zie pam de, chu zi le de tei gai pie. Nai o ye bam de lei. Communication i da de chai nnui advance si de lei. Ndane niu ngkiaume ne, Zeliangrong Baudi de host teibe da, mi ngau lu da, election de teibe, conference de tei lu, mâ kedi chi convention, sorry, convention de host tei lu de le, mi suak ke ga tei gaibe de lei. Ngkiau nam, ai dau, ngkiau bi nam ai de de, pe pa pa ge ra telei pau bam de lei. Hangdei de i virgin soil, 100 years ta wang le de, hangdei chu de virgin lu bui lei, de kebam anui pa ha chi bam lei. Chi ziemne, chine Nagame pelane. Rnamai dung de de, deisumpui de chu. Heguame guang lu de le. I a de rang i chai petaume lu bui. Nei bam kechu dung ge keu a lung a guang kechube dung keu rang gai di de lei. Kehung membersme dung na ntoki hangkiame dung. Nui de tua de lei, nui de deu kerei de lei. Tingwang de peu nui de samlam de we. Nui nau, nui name, nui nam society mipuime de. Nkiabi society me pui de, nui hung e pe ma leu nai cheu host tei ke lu runne me ne, nui presence, a kaguang ke kai de ngau gai de le, nui de ngau le nung zu lei, anui u herua de lei, anui mipuime dung de de peu, nui anui de hung lei, de ke chu chi e, anui sui e, henai session ai de ga dau, mipuime dung, anui teilung, anui zu te tau e, ncham pelam ne lung ta di e, anui sui ring a chen ne lung e, mipui ram o, nai tei lu kebui o tei de lei, kisi se kam ne, chi anui de, chi chi lu de le mak ke iu tei gai kap gu lei, chi chai, anui Zeliangrong mepui o, i reu reu, henai o i reu reu, ba reu reu, lu kechu, peu Nagame pui pelane dua de de, tei chi lei, azang ramme i lei, de kechu peu, chi de, ngau kebam za peu, ngau chang gai kechu peu, tei le neu de lei, de kechu rang gai, asam ke kambe tei gai ze, Zeliangrong ring te lau. Thank you. Teirei da, President be pui rei de, pe gu topic tei sin de le wang e, marang mi sang ne ka gai zin ne. Na women, mipu gu role dai be, anui dai tei kera be, de kechu ma ke ki ke rang lia gai. Na mipu ram de, chu sia so me de lei, de pa ne rang ai da Hindi a ne. Anui de na sia so ma de lei, anui lung kai, anui leu me zin ne, anui ma tei si wa lei, de kechu rang ai si la. Chu zai ne reports, secretary wang e ting de lu bui da lei, de rang ai la. Chibe anui Zeliangrongme pu ta teiwang chibe gu de, i pe ki lia chu teibe ze, the 39th Annual Session 2026 hosted rau lu chibe nzau pe ki ze kesa dung de typing mistake bam chine i, a karau chang lu mak pe dung de pi ze zai ze. Heta ai teiwang gu point 73 ge bam ai so de ki bam chi de kesa gu point nung de rau de rau chang lu ma. Point ki lu ge de, king lai de lei de bam me, bang king suna king ai lau de rang ai la i guang kebamme dung da. Meeting to discuss matter concerning PNGO Fund, WEDI and Micro. 6 June 2025, the President of 9 June 2025, ZMON with the CSOs had an emergency meeting for Pimla murder case at DC office. 10 June 2025, the Indian Red Cross Society training and valedictory program was held. Five, ZMON attended Zeliang Officer Association felicitation for the HSLC and HS